Hello. Atu bammei nunc ni, kusi sini, kabang kabang de. Aniu katim zimei, pot hei katim nau ta khang nai pi zaeng khou ruina. Tu tang zang tang nau sini, katai katai talou pu rio. Aniu rui chakhwang sinimei pum nunc the, mei tei kumna chakhwang suina. Reyliangmei khou, mi ta damcloumei ringhpouc Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Kaneimei khou arui chakhwang swmei atuang pastor, deacons akhatni atuang leaders guay, arup arian swmei guayna ta ni thuanc ku e twmei thu sa e. Kaganv gaymei laatowna bammei hei aniu tuang ravsuai kaman kungmei, syan dui syan ranv liu liu dat ngam makmei ravsuai suai lammei paan khou ai kummei bam hei dingtowna bammei tuang e. Kumna, ama kanei apa ta ni thuanc kulou ni e twmei thu, kanei naimei paan khou rui, kanei gaymei paan khou rui ai kummei bam hei dingtowna bammei tuang e. Kumna kanei ta ni thuanc ku e. Ryanra lakna kana nunc khang rui syan dui syan lanv, kage naimei zu guay, watmei zu guay kanei zauclouna lung e. Kanei ta ni thuanc ku e, ki ai rui thu kanei khang thuanc ku e twna saloumei latna ramh nga, ramhbaihmei kanei khang thu salou khang nga khe kumna, na pouna lu ni kaina tiilou puanclou e, kai hei. Tumei padeih tiilou e, gaanvmei rui kathumh tiilou e. Kumna bammei lungc khou, watmei zu guay taw phauhmei lungc khou, puan kailou rap khou rui thau lana, taw phauhmei lungc khou, kana nunc khang watmei twmei zauclouna bam e. Apui kanei apu ta thuanc ku e. Kanei tuang syan dui syan lanv maanloumei na ramh mak nga, kana nunc khang tiiloumei na ramh mak nga, kanei tuang ravsuai kaman kungmei ta ruina, kanei baanc boulouna aniu khang huayneylouna thaumei tuang e. Kumna kanei ni thuanc ku e, kumna ai thuanc ku e, saloumei na ramh ai sa dat khang baihmei ni mak khe. Ki kanei lungcna bammei ganv khou, panty lungcsing a, pum gay rarih gayna lungcna bam kan di tho twmei ta apui kanei apu ta ni kumna salou nimei tuang the. Kumna, apu thau guay, apui thau guay, asai swna bam gaymei, anai swna bam gaymei, pou swna bam gaymei guay ta ni thuanc kulou ni e twmei thu, Imphal tw ruina ryanrana guang kan e. Chang pumh hei si pi zaeng rui aram hei guang hei chang pumh hei si hak e, guang ni guang ping ani bam gay tuang e tiki, ai guanglou mak ge thei, kana mei zak ni the twmei tei kaniw lungning khou naimei tei, tarimei ta naimei tei guang tanglouna bam gaymei, apu thau guay ta ni thuanc kumei tuang e. Nangniw tuang ryanra lakna bammei tei Ravguangc rui thaylouna bam e twmei ta biak thangc ni kumna salou ni e. Kumna guang ni bi ganv guay khou ni, phumei khou, karamhmei khou, guang tangna lungmei sw kan diu twna apu thau kaniw kaguay ta ni salou dat nimei tuang e. Kumna, apui kai guay ta ni thuanc kulou ni e twmei ruina, kaniw ruina atuangmei tuang mung hei nai puni the tw twna, syan dui syan lanv na ramh mak nga, kaniw tuang ravsuai kaman kungmei, fasting laa lana kummei tuang mung khou swkai swrak mak khang twna fasting lana tat tat guloumei paan khou rui ai kummei bam hei sai tingmik neih bi gaymei hei laatowna bammei tuang e twmei ta apui kaguayna ta ni thuanc kulou nimei tuang e. Kumna phumei khou, karamhmei khou, talanmei guay khou tei guang tangmei swna bam kan diu twna apui kaguayna khou tei ni kumna, kadilou nimei tuang the. Kumna, atuang members guay ta ni thuanc kulou dat ni e twmei thu, ai kummei lui makmei ta ni kummei tuang taanv hei taanc thak ni the, kummei tuang mung hei nai puni the twna swloumei guay ruina hall hei guang a kasiamhlou e. Heina ramh mak nga ravsuai guang a suailou e, nangniw tuang ravsuai kaman kungmei ta guang suailouna bam e. Nangniw guay khou ni Ravguangc tuang suaihiam sakbi sakba makmei ta naimei sw kan diu o. Kumna akhang talouna bammei hei, akhang talouna bam tuang e, ramh e. Poubauhmei Ravguangc khang nangniw seva swna bammei tuang e twmei ta biak thangc kumna salou ni e. Nangniw khou ni hei tuang taanv taanmei khou hei mbu lana heina ramh mak nga guang nimei ganv guay khou ni nangniw tuang taanv, Ravguangc khang taanv tei mbuna tat gu kan di tho twmei ta atuang members guay khou ni kumna salou nimei tuang the. Kumna dingthau e kan e, atuang leaders guay rui ni dingthauna sa chuyna sa kan e, atuang lam khou sa chuyna salou kan e, ki ai rui thu nangniw rui saloumei khou ta taanv thuilou kan mak e. Hei phaan ta nangniw lungpum tii patlou lana ramh mak ge thei, lat sa rui sa tuan sa rilouna lungclou kan e. Atuang thuy makmei guay ta ni atuang members guay rui ni kuaklou o. Kamei ramh thay lam mak ge twmei ta nangniw rui ni kuaklou o twmei ta biak thangc kumna salou nimei tuang the. Kumna, arup arrange na bam gaymei, aram namna swna lungcna bam gaymei guay khou, nangniw rui kahaw makmei khou sa tuanloumei, ning tuanlou kanmei, taanc tuanlou kanmei zuk nai kan e, amung rui sa ngam makmei khou. Hei zuk guay ta ni kamei ramh thay lam mak ge twmei ta nangniw rui ni kuaklou o twmei ta ama ai khou liangmei swna, nangniw khou mam tei nimei tuang e. Atuang suanmei zuk guay tei thu, nangniw, taw hei tuang khung ganv khou ruina kuakloumei sw o twmei ta biak thangc kumna nangniw salou nimei tuang e. Kumna ai lat sa ni sa thay mak khe. Sa khang tu zuk nai bam e ki sa patmei ganv khou akhang sa guang tang makmei zuk ni nai e. Kumna guanglouna guangna bammei guay rui ni kuaklou o tuang sui makmei, thui makmei zu guay tei kamei kum sa ni tuang e ki, kum salou ni tuang e ki twmei ni ningna bam khwan e ki, nangniw rui na hei tei ning thuilouna kamei kumna sa ni tu khang ding e twmei tei nangniw rui ning samlou o twmei tei, guangna bam gaymei, apui apu swna bam gaymei, asai swna bam gaymei, arup arin swmei zu guay khou kumna ai khamliangmei swna hei lat rui kumna sa kei sa kuna kumna saloumei suakmei sw kan ni the, thuanc ku the. Mi guay hei taanc guanglou bammei hei Ravguangc zauzian the. Arammei church ti hei Ravguangc rui suaihiamlouna bammei paan khou rui mi kumhmei patmei tuang de. Ravguangc tuang suaihiammei lattowmei naimei sw kan diu, thau datmei chabuan nunc guay ni gaymei panty khou lungmei sw diu khang nsei hei thuanc kuloumei tuang lasa swna ai thu pary thu ra gay thay mak ge.